Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik, jangan lupa memandang Yuda sampai hilang dari pandanganmu. Pastikan rumah ini tempat pulang yang paling nyaman. Jadi, apa yang bisa kami bantu, Tuan? Aden menemukan fakta terbaru tentang Leman. Ah, apo paralu Leman kito datangan kamari? Ndak usah. Datangan sajo Buya Gaek. Eh, jan, Buya Gaek lah lamo maningga. Bia aden sajo yang manuruiknyo nanti. Manuruik Buya Gaek? Ndak, manuruik Leman. Oh. Hei, eh, Mak Datuak. Kan kuiang baun bana. Oh, ni nak Mak Datuak leh. Baru baun kuiang Mak Datuak. Dia dakek nan muncang hiduang. Ayo, tonton ka masalah ko. Iko lah yang baduo ko ka siko, pai mautang se. Iko kadai, indak panti jompo lai jaleh. Eh, dak buliah model tu. Jan berang-berang. Panggia dakek bayo papa juo. Siti, eh, apo, Mak? Eh, kalau tahu si Saripah lah. Si Leman tu bacakak tu di samping jalan yo, ha. Ah, iyo, Mak, iyo, Mak. Ado utusan dari polisi. Ado nan bisa sabantu, Tuan? Banyak. Berarti angku tahu samo Haji Rasid yang acok mamakai jurus harimau maluga. Oh, baliau tu guru jo ayah angkek den tu. Berarti angku tahu sabab kamatiannyo. Apo nan angku tunggu lai, Pandeka Mato Merah? Apo yang buek angku barubah? Apo yang ditanam Buya Gaek ka angku? Inyo kaji silek apo mukasuik angku?